Коми кыв велӧдан курс помалысьяслы сеталісны сертификатъяс. Кык тӧлысь колины бӧрын. 28 морт, быд сикас профессия, арлыд да национальность петкӧдлысь, тӧдмасисны коми кывкӧд. Курсъяс 18 во нин нуӧдӧ национальнӧй политика министерство. Велӧдчыны окотитысьяс пӧвстысь унджыкыс водзын дзик эз тӧдны коми кыв. А ӧні кужӧны и чолӧмавны ӧта-мӧдсӧ, и весиг неуна сёрнитыштны. Татьяна Супряткина стӧчмӧдас. Бур рыт, дона ёртъяс. Яна Мальгина зэв лӧсьыда сёрнитӧ комиӧн, мед кӧть и неуна на кужӧ, но шедӧдӧмъяс эмӧсь. Нылыс дзик роч, водзын эз тӧдлы ни ӧти коми кыв, а талун со вермӧ нин сёрнитны. А со Валентина Салашенко дзик коми морт, но тшӧтш воліс велӧдчыны. Кык тӧлысьӧн пӧ сымында выльтор тӧдмалі, шуӧ ань. Кӧсъя бурджыка кывны и гӧгӧрвоны коми кывсӧ. Уна выльтор тӧдмалі. Например? Правильное произношение, правильное окончание, правописание вообще ог вӧлі тӧд, ӧні тӧдмалі. Челядь бурдӧдысь, инженер, предприниматель, чина морт, вузасьысь, айтишник — быдпӧлӧс профессия йӧз пуксьылісны партаяс сайӧ. Вежоннас кыкысь ветлісны занятие вылӧ. Весиг гортса удж ковмыліс вӧчны. Ставыс быттьӧ школаын велӧдчиг моз. Таво миян велӧдчӧны, ме лыдди, 10 группаын. Нёль группа велӧдчӧ мукӧд районъясын. И квайт группа миян велӧдчӧны Сыктывкарын. Кык группаыс на пиысь онлайн велӧдчӧны, татчӧ пырӧны став окотитысьыс. Весиг Германияысь миян велӧдчӧ нывка. Сылӧн мамыс велӧдчӧ Сыктывкарсянь, а нывкаыс велӧдчӧ Германиясянь. Коми кыв велӧдан курсъяс нуӧдӧны 18-ӧдысь нин. Медводдза сертификатъяс сетавлісны 2005-ӧд воын. Окотитысьыс тӧдмасьны коми кывкӧд либӧ казьтыштны гижан-сёрнитан правилӧяс воысь во содӧ. Курсъясӧ пырӧдчыліс нин сюрс сайӧ морт. Ме чайта, мый окотитӧны сыысь, мый миян коми кывйыд зэв мича, зэв мела, зэв муса, зэв разнӧй, сэтшӧм разнӧй, мый даже ме гӧтырӧ миян Прилузскӧй районысь, ме Сыктыв районысь, и ӧта-мӧдӧс ог вермы гӧгӧрвонысӧ, быдлаын аслас ногыс сёрнитӧны, да. И ме чайта, мый му вылад код вылын олӧ, кывтӧ колӧ тӧдны. Но дерт, не только не сымын тайӧ йӧзыс окотитӧны пырнысӧ, но и сыысь, мый колӧ быд лун мукӧд профессияясын, мукӧд организацияясын быд лун йӧзкӧд уджалны. А йӧз ведь локтӧны и вермӧны юасьны кӧть комиӧн, кӧть рочӧн. Сыысь ме думайта, мый зэв мудрӧя сійӧ руководительяс организацияясыс вӧчӧны, коді мӧдӧдӧны ассьыныс сотрудникъяссӧ велӧдчыны. Тайӧ вӧлі и полиция Усть-Куломын, тайӧ вӧлі МФЦ Сыктывкарын, тайӧ социальнӧй службаяс. Некымын во нин медшӧр площадканас лоӧ войтырлӧн ёртасян керка. Колӧ содтыны, велӧдчӧмыс дзик дон босьттӧг. Зэв нимкодь, мый воысь во коми кыв велӧдны окотитысьыс содӧ. Тайӧ нӧшта тӧдчӧдӧ сійӧ, мый йӧзыслы окота тӧдны коми кывсӧ, окота велӧдны сійӧс, кӧть сійӧ налы абу чужан кыв, коми кыв пырыс найӧ тӧдмалӧны комияслысь и культурасӧ, и традициясӧ, и оласногсӧ, и весиг сёян-юансӧ, да. И тайӧ сетӧ содтӧд позянлун пыдіджык тӧдмавны миянлысь республиканымӧс. Но а миянлы таысь мый бурыс, дерт, сійӧ, мый буретш ёртасян керка сетӧ позянлун миян площадкаяс вылын велӧдны чужан кывнымӧс. Кодлӧн позянлуныс волыны урокъяс вылӧ абу, но ёна окотитӧ велӧдны коми кыв. Татшӧмъяслы национальнӧй политика министерствоын уджалысьяс котыртлӧны онлайн-курсъяс, отсасьӧны уджын бур тӧдӧмлунъяса велӧдысьяс. Татьяна Супряткина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.